El cuchillo se hundió en mi palma como un beso traicionero. Y la sangre brotó caliente contra el mármol de la cocina, recordándome que el dolor siempre regresa. Incluso de los recuerdos que juré enterrar. Javier. No lo hagas. Por Dios. Héctor te ama más de lo que imaginas. Gritó Víctor desde el umbral. Su voz quebrada como el eco de un flamenco en la noche sevillana. Pero era demasiado tarde, ya había cortado el hilo que nos unía. O eso creí. Y entonces, en ese instante de furia ciega, el mundo se volvió negro de nuevo. Como si el coma que me había robado 5 años de vida decidiera reclamarme por última vez. Arrastrándome de vuelta al abismo donde todo comenzó con un odio que ahora sabía a arrepentimiento amargo. Me llamo Javier Ruiz. Y si hay algo que Sevilla me enseñó desde niño es que el odio puede ser tan ardiente como el sol de agosto sobre las azoteas de Triana, pero también tan pegajoso como el azahar que impregna las calles en primavera. Nací en el barrio de Santa Cruz, entre patios llenos de geranios rojos y el rumor constante del Guadalquivir. Ese río perezoso que arrastra secretos como hojas secas. Mi familia era de las que rezan en la catedral cada domingo de Ramos. Pero en casa, las oraciones se mezclaban con discusiones sobre el futuro. Mi padre, un carpintero con manos callosas, soñaba con que estudiara Derecho en la universidad para salir de esta ratonera de turistas y procesiones. Mi madre, con su delantal manchado de aceite de oliva, solo pedía que fuera feliz. Aunque en Sevilla la felicidad a menudo viene envuelta en capas de hipocresía. Especialmente si eres un chico como yo, que desde los 15 años sentía un cosquilleo inexplicable cada vez que un compañero de instituto pasaba demasiado cerca en el vestuario. Entré en la Universidad de Sevilla en 2018. Con 19 años y el corazón latiendo al ritmo de las sevillanas que sonaban en las ferias. Estudiaba filología hispánica. No por vocación, sino porque amaba las palabras, como podían herir como una navaja gitana o sanar como una saeta en Semana Santa. Mi vida era un tapiz de amigos ruidosos. Noches de tapeo en la Alameda de Hércules y sueños vagos de escribir una novela que capturara el alma de esta ciudad laberíntica. Pero todo cambió en la primera semana de clases. Cuando lo vi, Héctor Morales. Héctor era el tipo de chico que hacía que el aire se espesara a su alrededor. Alto. Con el pelo negro revuelto como si acabara de bajar de una moto robada. Y ojos verdes que brillaban con la malicia de un torero en la plaza de toros. Venía de una familia de empresarios del vino en Jerez. Pero en Sevilla se comportaba como un rey destronado. Rodeado de un séquito de admiradores que reían sus chistes crueles. Yo lo odiaba desde el primer día. No por envidia, aunque Dios sabe que su confianza me carcomía. Sino por lo que hizo en esa maldita clase de literatura medieval. Estábamos en el aula magna, con el sol filtrándose por las vidrieras góticas. Cuando el profesor pidió voluntarios para leer un fragmento del Cantar de Mio Cid. Yo levanté la mano. Nervioso pero ansioso. Recitando con pasión esas estrofas antiguas sobre honor y exilio. Mi voz temblaba un poco. Pero sentía que las palabras fluían como el vino tinto en una boda flamenca. Cuando terminé, el silencio fue roto por una carcajada, la de Héctor. Vaya. Ruiz. Pareces un poeta de pacotilla. ¿Eso es lo que te enseñan en Santa Cruz? ¿A lloriquear como una virgen en procesión? El aula estalló en risas. Y yo me hundí en el asiento, con las mejillas ardiendo como las candelas de la Macarena. Aquel fue el principio. Desde entonces, Héctor me perseguía con apodos: el sensible, el soñador de mazmorras. Y en las fiestas de la facultad, susurraba lo suficientemente alto para que todos oyeran: ¿sabéis que Javier escribe poemas de amor? Apuesto a que son para chicos como él. No era solo burla, era una acusación velada.
En una época en que ser gay en Sevilla aún significaba navegar entre la aceptación fingida de los bares del Arenal y el rechazo sordo de las familias tradicionales. Yo no había salido del armario, ni siquiera me lo había confesado del todo a mí mismo. Pero Héctor parecía olerlo. Como un sabueso en la feria de abril. Y lo peor, tenía razón. En las noches solitarias en mi piso compartido cerca de la Plaza de España. Me masturbaba pensando en cuerpos masculinos anónimos. En el roce de una mano fuerte sobre mi piel. Pero al día siguiente. El pánico me ahogaba. Héctor se convirtió en mi sombra. Mi tormento personal. Cada encuentro era una puñalada, en la biblioteca. Donde tiraba mis libros al suelo fingiendo un tropiezo, en las manifestaciones del orgullo. Donde gritaba maricón, disfrazado de broma entre sus amigos. Pero había algo más. Un hilo invisible que me unía a él más allá del odio. Víctor. Mi mejor amigo desde la infancia. Era el puente. Víctor López. Con su sonrisa fácil y su pasión por el flamenco. Estudiaba Bellas Artes y soñaba con pintar murales en las paredes de Triana. Nos conocimos en el colegio. Compartiendo bancos y secretos, él fue el primero en contarme que era gay. Besando a un chico en las sombras del Alcázar cuando teníamos 16. Javi. El mundo es un tablao de flamenco, duele. Pero bailas. Me dijo una vez. Y yo reí. Ocultando mi propia confusión. Víctor y Héctor se conocían de las fiestas familiares, la madre de Héctor era prima lejana de la de Víctor. Y al principio. Víctor lo defendía, es un idiota. Pero inofensivo. Dale tiempo. Pero con el tiempo. Incluso Víctor vio la crueldad. Héctor es como el Guadalquivir en invierno, turbio y traicionero. Me confesó una noche. Mientras bebíamos rebujitos en un bar de la calle Betis. El conflicto estalló en la primavera de 2020. Durante la feria de abril. Cancelada por la pandemia pero reemplazada por una feria virtual, que nos dejó a todos con resaca emocional. Yo estaba en casa. Solo. Cuando Víctor me llamó histérico, Javi. Ven al piso de Héctor. ¿Ha pasado algo? Corrí por las calles vacías de Sevilla. El confinamiento convirtiendo la ciudad en un fantasma de sí misma. Con las farolas solitarias iluminando balcones cerrados. Llegué jadeando. Y allí estaba, Héctor. Borracho como una cuba. Con Víctor sujetándolo por los hombros. Díselo. Cabrón. Díselo a Javier. Gritaba Víctor. Lágrimas en los ojos. Héctor balbuceó algo incoherente sobre una fiesta clandestina. Sobre cómo había besado a un chico, a mí. En su imaginación ebria, y luego lo había negado todo. Llamándome el maricón que no se atreve. Pero el golpe de gracia fue cuando Héctor confesó. Entre hipos, Víctor. Tú lo sabes. ¿Verdad? Que Javier me mira en los vestuarios. Que me desea. El muy hipócrita. Aquella noche. El odio se cristalizó. Empujé a Héctor contra la pared. Mi puño rozando su mandíbula. Y grité, ¿por qué me torturas así? ¿Qué te he hecho? Él me miró. Los ojos nublados por el alcohol y algo más, dolor. ¿Quizás? Y murmuró, porque duele verte fingir. Javier. Duele más que cualquier puñetazo. Víctor nos separó. Pero el daño estaba hecho. Salí corriendo hacia el puente de Triana. El viento del río azotando mi rostro. Jurando que nunca más cruzaría una palabra con Héctor Morales. Era el fin. O eso creí. 2 semanas después. Todo cambió para siempre. Conduje esa noche de regreso a casa. La rabia nublando mi visión.
La carretera secundaria hacia Santa Cruz estaba desierta, iluminada solo por la luna llena que se reflejaba en charcos de lluvia reciente. Mi teléfono vibró, un mensaje de Víctor. Javi. Héctor no es lo que parece. Llámame. Ignoré el aviso, acelerando como si pudiera dejar atrás el peso de Sevilla entera. Entonces, el impacto, un camión surgió de la niebla. Un conductor distraído por su propio demonio. El metal chilló. El cristal estalló. Y mi mundo se redujo a un estruendo ensordecedor. Sentí el dolor como un flamenco que se quiebra en el escenario. Y luego... nada. El coma me envolvió como una capa negra, robándome 5 años de vida. Sueños y odios. Cuando desperté, Sevilla había cambiado, la pandemia era un recuerdo lejano. El Guadalquivir fluía igual. Pero yo era un extraño en mi propia piel. Y lo peor, en mi dedo anular brillaba un anillo de oro. Y a mi lado, durmiendo en la silla del hospital, estaba Héctor, mi marido. Los primeros días después del coma fueron un laberinto de tubos y susurros. Como si hubiera despertado en uno de esos patios escondidos del Alcázar, donde las naranjas cuelgan maduras pero intocables. Los médicos hablaban en voz baja, con ese acento andaluz que arrastra las eses como un secreto. Señor Ruiz ha estado en coma profundo durante 4 años y 8 meses. Milagro que esté aquí. 4 años. La palabra resonaba en mi cabeza como el repique de campanas en la Giralda. Mi cuerpo era un traidor, músculos atrofiados. Piel pálida como el yeso de las paredes de la mezquita, ¿no? Espera. Estoy en Sevilla. No en Córdoba. Y una cicatriz irregular en la frente que me hacía mirarme al espejo como a un desconocido. Pero nada me preparó para la verdad que me aguardaba en la habitación compartida del Hospital Virgen del Rocío. Allí, con ojeras profundas y una barba de 3 días que le endurecía la mandíbula, estaba Héctor. No el Héctor de la universidad, el matón de ojos verdes y lengua afilada, sino un hombre demacrado, con las mangas de la camisa remangadas revelando tatuajes nuevos, un flamenco estilizado en el antebrazo, alas rotas como mi alma. Dormía con la cabeza apoyada en el borde de la cama, una mano rozando la mía, y en su dedo el mismo anillo que yo llevaba. ¿Qué coño es esto?, murmuré, mi voz ronca como grava del río. Él se despertó de golpe, sus ojos abriéndose como pozos verdes. Y por un segundo vi pánico puro. Luego, una sonrisa temblorosa. Javi. Dios mío. Has vuelto. Bienvenido a casa. ¿Casa? La palabra me golpeó como un derechazo en la plaza de toros. ¿Qué has hecho? ¿Héctor? ¿Por qué llevas eso? Él se levantó despacio, como si temiera romperme, y se sentó en el borde de la cama. Sus manos, antes tan seguras en las burlas, ahora temblaban al tomar las mías. Escucha, amor. Han pasado cosas. Cosas que no imaginas. Te lo explicaré todo. Pero primero, come algo. El médico dice que tu estómago necesita tiempo. Amor. La palabra era veneno dulce. Un mazapán relleno de ricino. Me solté de un tirón. El monitor pitando como una alarma en la feria. No me toques. ¿Qué es esto de amor? La última vez que te vi, me llamaste maricón delante de todos. ¿Y ahora? ¿Esto? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el sudor del miedo. Héctor suspiró.
pasándose una mano por el pelo. Y comenzó a hablar. Resultó que, durante mi coma, el mundo no se había detenido. Mi familia, destrozada por la culpa, mi padre culpándose por no haberme convencido de quedarme en casa esa noche. Había vendido la casa de Santa Cruz para pagar tratamientos experimentales. Mi madre había envejecido 20 años en 5. Rezando novenas en la Virgen de la Esperanza mientras el cáncer la devoraba lentamente. Murió en 2022. Susurrando mi nombre como una saeta final. Y Víctor. Víctor había sido mi ancla. Visitándome cada día. Pintando murales en las paredes blancas de la habitación para traer color a tu sueño. Pero Héctor. El odiado Héctor. Había aparecido como un fantasma redentor. Después del accidente. Me enteré por Víctor. Corrí al hospital. Javi, Tú no lo sabes. Pero yo. Yo causé esto indirectamente. Sus palabras se quebraron. Y por primera vez. Vi vulnerabilidad en él. Como un torero herido en la arena. Me contó que esa noche de la feria virtual. Después de mi salida furiosa. Él había bebido más. Culpándose por sus palabras. Llamó a un amigo para que lo llevara a casa. Pero el conductor, un primo suyo. Ebrio también, fue quien provocó el choque con el camión. Mi familia lo encubrió todo. Pagaron al conductor para que huyera a Portugal. Y el informe policial. Lo alteraron. Tú eras el inocente. Y yo. El culpable que se salvó. Lágrimas surcaban su rostro ahora. Y odiaba cómo mi corazón se ablandaba. Traicionándome. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Pregunté. La voz un hilo. ¿Por qué te odiaba tanto como me odiaba a mí mismo? Te veía fingir. Javi, Y me dolía por qué. Porque yo te quería desde el primer día en esa clase. Tus poemas. Tu voz. Me volvían loco. Pero en lugar de confesarlo. Te herí para alejarme. El coma había tejido un tapiz de mentiras piadosas. En 2021. Cuando los médicos declararon que quizás nunca despertara. Héctor. Atormentado por la culpa. Se acercó a mi familia. Ofreció dinero del negocio familiar, botellas de fino de Jerez vendidas a precios exorbitantes, para mantener los aparatos. Mi padre. En su dolor. Lo vio como un gesto de redención. Y entonces. El secreto, Héctor había falsificado documentos. En un delirio de culpa. Había convencido a un notario corrupto de registrar una unión civil retroactiva. Alegando que éramos pareja desde antes del accidente. Era para los seguros. Javi, Para que yo pudiera decidir por ti. Visitarte sin restricciones. Pero con el tiempo. Se volvió real para mí. Te cuidé cada día. Te leí Garcilaso. Te canté sevillanas bajito para que soñaras con Triana. La habitación giraba. El pitido del monitor un pulso errático. ¿Matrimonio por compasión? ¿O por amor oculto? La ira bullía, esto era una traición. Un escándalo que en Sevilla se murmuraría en las colas de las panaderías. El coma que casó a dos enemigos. Víctor llegó esa tarde. Con un ramo de azahares que perfumaron la habitación como un exorcismo. Javi, Mi vida. Pareces un fantasma de la Semana Santa. Me abrazó. Su cuerpo cálido y familiar. Y por un momento. Todo fue como antes, risas contenidas. Promesas de tapeo en el mercado de Triana. Pero al ver a Héctor. Su rostro se endureció. ¿Fuera? Morales.
Déjame solo con él. Héctor obedeció, saliendo como un perro apaleado. Y Víctor se sentó, sus ojos marrones llenos de tormenta. No le creas todo. Javi, Hay más. Héctor no solo falsificó papeles, te besó en coma. Te susurraba, te amo, mientras dormías. Y una noche, con el alcohol de una botella de manzanilla, se metió en tu cama. Los enfermeros lo encontraron acurrucado contra ti, llorando. Es un enfermo. Un manipulador. Mi estómago se revolvió. Una náusea ácida subiendo por mi garganta. ¿Besos robados en la inconsciencia? Eso era violación del alma. Un secreto que pudría todo. Víctor. ¿Por qué no me lo dijiste antes? ¿Por qué lo dejaste quedarse? Él bajó la mirada. Y ahí vino la primera grieta en nuestra amistad. ¿Por qué? Porque lo amo. Javi, ¿O lo amaba? Al principio. Después de ti. Me consoló. Durmieron juntos. No como amantes. Pero. cerca, Y cuando mi novio de entonces me dejó por un turista en el Arenal. Héctor fue el que me levantó. Pero ahora. Viéndote así. roto, Lo odio de nuevo. Confesión tras confesión. Como capas de una cebolla sevillana que hace llorar. Víctor había traicionado nuestra lealtad. Besando al enemigo en las sombras de mi ausencia. Y yo. Atrapado en esta farsa matrimonial. Sentía el odio renacer. Pero teñido de algo peor, curiosidad. ¿Y si Héctor había cambiado? ¿Y si el coma había lavado pecados como el agua bendita en la catedral? Días después. Me dieron el alta. Héctor insistió en llevarme a nuestra casa. Un ático en el barrio de San Vicente con vistas al río. Comprado con su culpa convertida en ladrillos. Sevilla me recibió con su caos habitual, el bullicio de la maestranza. El aroma de churros en las mañanas. Procesiones que serpenteaban como venas de fe. Pero en el ático. La intimidad era una bomba de relojería. Esa primera noche. Héctor cocinó espinacas con garbanzos. Mi plato favorito, como lo sabía. ¿Si nunca se lo había dicho? Cenamos en silencio. El Guadalquivir brillando abajo como una serpiente de plata. Javi, No te obligaré a nada. El anillo es un error. Lo anularemos si quieres. Pero. Déjame demostrarte que no soy el monstruo de la universidad. Sus ojos suplicaban. Y por un instante. Recordé su cuerpo en los vestuarios. Fuerte y tentador. Y un calor traicionero se encendió en mi vientre. Lo rechacé, no confío en ti. Héctor, Ni en mí mismo. Me encerré en la habitación de invitados. Pero el sueño trajo pesadillas, besos fríos en la oscuridad del coma. Manos que me reclamaban sin permiso. El conflicto se agudizó una semana después. En una visita a mi padre. Él vivía ahora en un piso modesto cerca de la Plaza de Cuba. Con una foto mía en el coma sobre la chimenea. Hijo. Héctor te salvó. Sin él. Estarías en una fosa común. Mi padre. Siempre pragmático. Veía el matrimonio como una bendición divina, en Sevilla. Las familias se unen por menos. Dale una oportunidad. Pero el rencor bullía. Esa noche. Rebuscando en el ático. Encontré una caja, cartas mías. Garabateadas en sueños durante el coma, el síndrome de Lockheed. Me explicaron. Donde la mente escribe pero el cuerpo no obedece. En una.
Dirigida a Héctor, te odio. Pero te necesito. Perdóname. ¿Había escrito eso? ¿O era falsificación? El pánico me invadió. Y llamé a Víctor, ven. Necesito saber la verdad. Él llegó al amanecer. Con ojeras de pintor nocturno. Y entre lágrimas. Confesó el peor secreto: Héctor no solo te besó. Una noche. Desesperado. Te pidió matrimonio al coma. ¿Y tú? Moviste la mano. Un espasmo. Dijeron los médicos. Pero él lo tomó como sí. Por eso el anillo. Es una ilusión. Javi. Una locura romántica que nos ha atado a todos. La traición era un torbellino, Héctor. El manipulador, Víctor. El cómplice celoso. Y yo. El peón en su juego sevillano de pasiones ocultas. El odio se mezclaba con deseo. Un cóctel letal que me hacía cuestionar todo. ¿Podía amar al hombre que me había roto? ¿O el coma había borrado la línea entre víctima y verdugo? Sevilla en junio es un horno de pasiones contenidas. Donde el aire huele a jazmín y a promesas rotas. Y el flamenco late en las venas como un pulso prohibido. Yo intentaba reconstruirme, terapia en el hospital. Paseos por los jardines de Murillo donde los pavos reales graznaban como juicios mudos. Y noches en que el insomnio me llevaba a la terraza del ático. Mirando cómo las luces de Triana parpadeaban como estrellas caídas. Héctor respetaba mi distancia. Cocinando en silencio. Dejando notas en la nevera, prueba el gazpacho. ¿Te sentará bien? Sus gestos eran puñales dulces. Recordatorios de que el odio puro se disuelve en la rutina como azúcar en el té de menta. Pero Víctor era mi salvavidas. O eso creía. Nos veíamos en cafés ocultos de la calle Águilas. Donde el café solo sabe a amargura y confidencias. Javi. Sal de ahí. Ese matrimonio es una cárcel dorada. Me urgía. Sus manos gesticulando como en un baile flamenco. Él había cambiado, ahora exponía sus pinturas en galerías del centro. Retratos de hombres entrelazados en sombras que gritaban deseo reprimido. Pinto lo que no podemos decir. Confesó una tarde. Mientras el sol se ponía sobre la Torre del Oro. Pero en sus ojos. Vi celos, celos de Héctor. De la intimidad que compartíamos en ese ático maldito. Él te tuvo 5 años solo para él. Yo te visité. Te hablé de la vida fuera. Pero él. Él te poseyó en sueños. Sus palabras eran veneno. Sembrando dudas que germinaban como hiedra en las paredes de la catedral. El primer beso real llegó como un rayo en tormenta seca. Durante la noche de San Juan. Sevilla ardía en hogueras improvisadas a orillas del río. Donde la gente saltaba 6 veces sobre las llamas para quemar el mal de ojo. Héctor me convenció de ir, solo una noche. Javi. Por los viejos tiempos. Sin presiones. Vestido con una camisa blanca que acentuaba sus hombros anchos. Parecía un gitano de leyenda. Y yo. Con el corazón latiendo como un cajón flamenco. Cedí. Caminamos por la ribera. El humo picando en los ojos. Y de pronto. Un grupo de amigos de la universidad nos rodeó, compañeros que me miraban como a un resucitado. Javier. El milagro del coma. Y con Héctor. ¿Casados? Madre mía. ¿Quién lo diría? Exclamó una chica llamada Carmen. Con risas que dolían como sal en herida. Allí. Entre el crepitar del fuego y el vino que fluía como el Guadalquivir. Héctor me tomó la mano. Baila conmigo. Susurró. Y antes de que pudiera negarme. Sus brazos me envolvieron en un zapateado improvisado.
Su cuerpo contra el mío era fuego, el roce de su pecho. El calor de su aliento en mi cuello. El mundo se redujo a eso, sus caderas guiando las mías. Sus ojos verdes clavados en los míos. Cuando la música cesó, me besó. No fue robado como en el coma, fue un reclamo. Labios firmes y temblorosos. Lengua que probaba a sal y a deseo acumulado. Me rendí por un segundo. El corazón estallando como fuegos artificiales. Pero luego lo empujé. No. Esto es una locura. Tú me destruiste. Corrí hacia el puente. El río negro abajo testigo de mi confusión. Y llamé a Víctor. Ven a buscarme. No puedo más. Él llegó en su viejo Seat. Con el maletero lleno de lienzos. Me llevó a su estudio en el barrio de San Pablo. Un caos de óleos y pinceles donde pintaba hasta el alba. Quédate aquí. Javi. Mañana anulamos todo. Hablamos hasta que el sol tiñó de oro las campanas de la Magdalena. Víctor confesó más, Héctor me pidió que mintiera. Sobre los besos. Sobre el matrimonio. Dijo que era por tu bien. Para que no te sintieras solo al despertar. Pero yo. Lo hice por egoísmo. Quería que volvieras a mí. No a él. Sus manos en mis hombros. Su boca acercándose. Lo detuve. Víctor. Eres mi hermano. No mi amante. Pero el daño estaba hecho, en su estudio. Encontré fotos nuestras en el hospital. Pero también de él y Héctor. Abrazados en noches que yo ignoraba. Besos robados en la penumbra del bar El Garlochi. La traición de Víctor fue un puñetazo en el estómago. Mi mejor amigo. El que juró lealtad en los patios de Santa Cruz. Había jugado a dos bandas, consolado por Héctor. Celoso de nuestro lazo invisible. Llamé a Héctor esa misma noche. Voz quebrada, ven. Hablemos. Él llegó al estudio al amanecer. El rostro pálido bajo la luz cruda. Víctor me lo contó todo. Mentí. Probando su reacción. Sus ojos se nublaron, Javi. No es lo que piensas. Después de tu accidente. Él y yo. Nos apoyamos. Una noche de debilidad. Un beso que no significó nada. Pero tú eras el centro. Siempre. La mentira se hizo verdad parcial, había besado a Víctor. Pero en culpa compartida. No en pasión. Sin embargo, el secreto mayor emergió entonces. Como un toro de la puerta toros. Héctor se derrumbó en una silla. Cabeza entre manos. Hay más. Javi. El accidente. No fue solo el camión. Mi primo conducía drogado. Pero yo le di las llaves. Y después. Para encubrirlo. Pagué a testigos. Tu familia lo sabía. Y mi suegro, tu padre, aceptó el silencio a cambio del matrimonio falso. Uneos en vida. O en muerte. Me dijo. El escándalo era un incendio, corrupción familiar. Secretos que pudrían el honor sevillano como moho en las olivas. Yo grité. Lo abofeteé, la primera violencia real entre nosotros. Y él no se defendió. Te odio. Héctor. Por todo. Pero en su mejilla roja. Vi lágrimas. Y algo en mí se quebró. Ver. No vuelvas. Los días siguientes fueron un infierno de aislamiento. Me mudé temporalmente con mi padre. Quien evitó mis ojos. Murmurando sobre perdón cristiano. Víctor llamó 1000 veces.
Pero lo bloqueé, su traición era un puente quemado. Un flamenco que se apaga en silencio. ¿Y Héctor? Desapareció. Su ático vacío. Su teléfono mudo. Sevilla me asfixiaba, las procesiones de la vela de Santa Ana resonaban como acusaciones. Los bares del Arenal susurraban rumores sobre el matrimonio del coma. Intenté escribir mi novela soñada. Pero las palabras salían torcidas: odio, deseo, redención. Una noche. Solo en la Plaza de España. Con los azulejos contando historias de exploradores perdidos. Recibí un paquete, una grabación de audio. Voz de Héctor: Javi. Si escuchas esto, es porque no pude decírtelo en persona. Durante tu coma. Grabé nuestras conversaciones imaginarias. Escucha la pista 47. Te amo. Aunque me odies. Temblando. Lo reproduje en mi móvil. Su voz. Suave como una malagueña: Javi. Hoy te conté sobre la feria. Imagina que bailamos juntos. Sin odios. ¿Me perdonas? Pero en la pista 47. Un gemido, mi gemido. En el coma. Seguido de susurros: sí. Amor. Di que sí. ¿Había respondido? Los médicos lo llamaban alucinación compartida. Pero para mí era un fantasma. ¿Había amado en sueños lo que odiaba despierto? El clímax estalló al día siguiente. Víctor irrumpió en casa de mi padre. Ebrio y furioso. Héctor se va. Vende el ático y huye a Jerez. No lo dejes ir. ¿Idiot? Peleamos. Puños y palabras, tú lo besaste. Traicionaste todo por celos. El río amargo, celos de un fantasma. Tú lo amas. Javi. Siempre lo has amado. Desde la universidad. Yo era el paño de lágrimas. La revelación me dejó sin aliento. Víctor había visto lo que yo negaba. En el odio había deseo enterrado. Un hilo rojo como las fajas de las nazarenas. Corrí al ático. El corazón un tambor de solea. La puerta abierta. Cajas por medio. Héctor. Empacando. Espalda encorvada. No te vayas. Jade. Él se volvió. Ojos rojos: no puedo quedarme. Te he envenenado la vida. Lo abracé entonces. El primer abrazo voluntario. Cuerpos chocando como olas en el Guadalquivir. Enséñame la verdad. Toda. Y en esa noche de confesiones. Bajo la luna de Sevilla. El cao trao estalló. Héctor admitió que había saboteado mi relación con un chico en la universidad, un beso que yo ignoraba. Por celos puros. Te quería para mí. Aunque te hiriera. Y yo te deseaba. Héctor. Pero el miedo me convirtió en cobarde. La traición culminó en un acto desesperado, Víctor. Enterado por un amigo. Llegó armado con pruebas, emails falsos que Héctor había enviado años atrás. Acusándome de plagio para hundirme en la facultad. Míralo. Es un monstruo. Gritó. Agitando papeles. La pelea fue visceral, yo defendiendo a Héctor. Víctor rompiendo un jarrón de cerámica trianera. Fuera de mi vida. Le espeté a mi amigo. Y él se fue. Sollozando: perdóname. Como yo te perdoné en silencio. El aire se cargó de electricidad. Y en el silencio posterior, Héctor y yo nos besamos de nuevo, esta vez. Con furia y verdad. Cuerpos entrelazados en el suelo del ático. Sudando pecados como en un tablao gitano. El verano en Sevilla es un amante cruel.
Abraza con calor sofocante y susurra secretos en la brisa del atardecer. Pero al final, deja marcas que duran hasta el otoño. Después de aquella noche en el ático, Héctor y yo navegamos un mar de decisiones difíciles. Como toreros que miden al toro antes de la estocada. No anulamos el matrimonio, no aún. Pero lo transformamos en algo frágil. Un voto renovado en confidencias susurradas al oído. No te prometo perfección, Javi, me dijo una mañana, mientras preparaba café en la cocina con vistas al río. Solo honestidad. Y amor. Si me dejas. Yo asentí. El corazón un puñado de olivas maduras, a punto de prensarse en aceite puro. Víctor se convirtió en el fantasma de nuestras vidas. Sus llamadas cesaron. Sus pinturas en las galerías ahora mostraban figuras solitarias. Con ojos que miraban al vacío como el Guadalquivir en sequía. Intenté contactarlo, un mensaje, hablemos. Hermano. El odio nos ha robado demasiado. Pero él respondió con silencio. Un muro más alto que las murallas del Alcázar. Mi padre. Testigo mudo de todo. Me llevó un día a la catedral, donde el aroma de incienso y cera derretida nos envolvió como una capa. Hijo. En Sevilla. Las traiciones son como las procesiones, duelen en el pecho. Pero pasan. Perdona. Como Cristo perdonó en la cruz. Sus palabras eran un bálsamo. Pero el perdón no venía fácil. Víctor había sido mi espejo. El que reflejaba mis miedos. Y romperlo dejaba astillas en el alma. La profundidad psicológica de aquellos meses fue un descenso a las catacumbas de mí mismo. En terapia. La psicóloga, una mujer de acento gaditano que fumaba en el balcón entre sesiones, me hizo revivir el coma. Imagina que no fue pérdida, sino gestación. ¿Que nació en esa oscuridad? Soñé con ello, un Javier niño. Bailando sevillanas con un Héctor etéreo. Odiados y amados en igual medida. El deseo reprimido de la universidad emergió como un río subterráneo, había fantaseado con él en las duchas. En las noches de estudio. Su burla un disfraz para mi propia atracción. El odio era amor torcido. Le confesé a Héctor una noche. Mientras yacíamos desnudos en la cama. Sus dedos trazando la cicatriz de mi frente. ¿Y el tuyo? ¿El mío? Somos dos idiotas sevillanos. Bailando alrededor del fuego. Pero el cao trao final llegó en septiembre. Durante la romería del Rocío. Cuando Sevilla se vacía y el campo se llena de promesas. Héctor me convenció de ir allí. En la Blanca Paloma. Todo se revela. Viajamos en su moto. El viento azotando nuestras ropas como en una película de Almodóvar. Y acampamos entre carretas pintadas y hermandades que cantaban salves hasta el alba. Fue allí. Bajo un cielo estrellado como el manto de la Virgen. Donde Víctor apareció. Cabalgaba en una yegua blanca. El rostro curtido por el sol. Ojos hinchados de noches sin dormir. ¿Javi? Gritó. Desmontando torpemente. No podía irme sin esto. En sus manos. Un lienzo enrollado, un retrato nuestro tres, yo en coma. Héctor velando. Él pintando al fondo. Titulado Traidores del alma. Nos sentamos alrededor de una hoguera. El crepitar del fuego como fondo a nuestras confesiones. Víctor lloró primero, te traicioné por miedo. Miedo a perderte. A que Héctor te robara como me robó a mí en un beso borracho. Pero el verdadero culpable soy yo, manipulé las grabaciones. Hice que pareciera que respondías en sueños. Quería que dudaras. Que volvieras a mí. La revelación fue un trueno, no solo celos. Sino sabotaje.
Héctor se levantó. Puños cerrados, hijo de puta. ¿Por qué? Víctor lo miró. Desafiante, porque os vi besaros en San Juan. Desde las sombras. Y supe que había perdido. La pelea estalló, puñetazos en la arena. Sangre en la camisa blanca de Héctor. Pero yo me interpuse. Gritando, basta. Somos veneno mutuo. Pero el amor. El amor no miente. El clímax fue catártico. Como una saeta que rasga el silencio de la madrugada. Víctor se derrumbó. Confesando el secreto final, durante mi coma. Había escrito esas cartas mías en sueños. Falsificando mi perdón para forzar la unión. Quería que os ataraos. Para teneros cerca. Egoísta. Sí. Pero en el fondo. Os quería felices. Aunque doliera. Héctor. Con la mejilla sangrante. Lo abrazó inesperadamente, hermano. Todos hemos sido monstruos. Perdóname yo primero. Por robarte consuelo. Yo me uní. Un abrazo torpe de 3 cuerpos rotos. Lágrimas mezclándose con el polvo del camino. En la romería. Donde las promesas se hacen a la Virgen. Juramos verdad, no más secretos. No más odios disfrazados. De vuelta en Sevilla. La vida se tejió en hilos humanos. Anulamos el matrimonio falso. Pero celebramos uno nuevo, civil. Sencillo. En el registro del barrio de los Remedios. Con mi padre como testigo y Víctor como padrino. Su pincel ahora pintando nuestra luna de miel en acuarelas. El romance floreció lento, besos en el puente de Triana al atardecer. Noches de flamenco privado donde Héctor bailaba para mí. Su cuerpo un mapa de cicatrices emocionales. El sexo era exploración, dedos temblorosos. Gemidos ahogados que nombraban deseos reprimidos. Un acto de sanación donde el odio se transmutaba en pasión. Eres mi Guadalquivir. Javi, profundo. Traicionero. Pero vital. Me susurraba. Y yo reía. Libre al fin. La humanización llegó en pequeños milagros. Víctor abrió una galería dedicada a amores prohibidos. Exponiendo nuestras historias anónimas. Mi novela se publicó, Sombras del coma. Un bestseller local que hablaba de perdón en clave sevillana. Con dedicatoria, a Héctor y Víctor. Mis traidores redimidos. Mi padre. En su lecho de muerte un año después. Sonrió, hijo. Has bailado el flamenco de la vida. Ahora. Vive la bulería. Hoy. 5 años después del despertar. Camino por Sevilla con Héctor de la mano. Víctor a nuestro lado charlando de la próxima feria. El odio es un recuerdo lejano. Como las hogueras de San Juan que se apagan en cenizas. Hemos herido. Traicionado. Amado en la oscuridad. Pero emergimos humanizados, no perfectos. Sino reales. Como esta ciudad de contradicciones. Donde el dolor es el preludio al abrazo. Y en el puente de Triana. Al atardecer. Nos besamos, un beso que sabe a azahar y a redención. Sabiendo que el coma no nos quitó la vida. Sino que nos la devolvió. Entrelazada en un amor que nadie. Ni el Guadalquivir. Podría arrastrar.